Dipor kaham, sari kaham, bohin mai kah, tam hingga tabak tik arai tabak jika, sari di tangka, tam hingga tini joton saya mana, semi final ni jiming saklajak tong mani, Maharani Kanchan Devi Memorial Football League 2025 Women beri rauni kaisa Khela, belai keno naik tatok tini, omai keno final bo os kango bo 22 tarik bo saklajak, tai semi final bo saklajak. Beri rauni kaisa o Khela joing mini stadium thangkhola bo beri rauni kaisa Khela tiklaijan hemani. Tini 24 November salmari bo tik jeng tei sabsani yagulan jeng beri rauni thangmani jeng Khela na nuai mannai engke o Khela bo khorok busuk team rifaika bobok kamini rifaika bo ta jeng asuk mention khailia khorok team kai bisi rifaika abono jeng saimalainai engke tini saborok thangnai tini first opening ceremony salo sabo poila o thangkola bo batai mungo borok thangrana engke jeng babai aroni women society ni aroni committee babai jeng kok salinai buni mung mesin lainai sini mung tai kai bisi team sokpaika abono jeng saimalainai poila no medam na lamsago do tini to kaisa beri rauni Khela hai dena kini Khela am saya kaisa thangkola belai popular thangkola joton saimano Khela mini stadium beri rauni sipa no masing sinai koita team sokpaika tini sabu thangrana apa poila sakilde poila nin simurade ani mungke biras lokhi jomatia te oro pisi ke Khela ngete oro ani kami ke baisang bari koita team sokpaika sadiman tim ke 10 sokpela ha 10 kan team 10 team total seksina total sekna ke tini opening match so thangnai ke Noabari school bai te Don Bosco Mandai Don Bosco Mandai na borok tini poila thangrane khrang ke tulsiram bai duluk nara acha referee role beri de tongnai na jalar de tongnai jento beri ni Khela ba ta hapoto to ba jero utai alka tim ro hongke basung na mana sesta khainai hapen taboke tie face ro no ma koigral hata tongrena kuno tiket ro nai na tiket ro nang la ya tiket chara ke referee ro hongke jalar no tongnai tini mane ula beri tongnai na beri ro no khadi khailai mano sung sesta khai tonguta acha beri ro no de sung khairai mano thangnai bisiro beri rauni Khela tiklai jakaro beri ro ni Khela tiklai je kho mo nung first poila hai tumangke self help group ro upya hai kisa masa thanglai ro bota hai ro kaisa ta abam ta hai tournament kotor ro sokphaya kho mat thanglai ya khota nge tabo mtai tournament kotor thormani sujog ma mani bangwai sing khatung khaja anglai ma tongta takba paisa mtai chance rok malai jaya khe ani je bri ro kasukduma thungphai mani bro thungam sukja goi tonglai mani ro tabok nuk success ngai nai ma kha gawani da paithak ko kasar mung asuk bisniya golo jengchini Khela thangkhola bo join kami mini thangkhola bo beri rongni si khelangnai khaba hastai tongnai lukorono ning tamo ko kasar mung tongnai nai phenen bagai mojang ro phenen bagai o Khela no beri rong Khela no do tama sanai ta hai joto sungbe anamon haisu su yapa khale jala ha bo khana bai khana hiang ba asa khayu joto no sibai khana hi asa khayu nge joto phaioi nailai beri selarong no boho ko sung nailai tongu nai thokno ba je musuk mano oro phaioi ne sung hi pura khale phaioi naioi nge ta beri ro no bo hakheno phaioi musang ro nai ja musang ro phaibai jalang thung teni unai phaibai lang thung sin beri no bo nang joto no phai nailai bai janai hi koi mungna rja into buara phainai maraja heda sokphaya kho tei charsan boni acha hambai logarmen bagai baino nui man khana o sikango final dewa je morning club versus abo join kami boroni o final dino prize manmani abon sai kotor ku trophy bela ekan kotor an sai pan sungnai abo tolaw sako berjak tolaw tongkhang an sai pan sungnai trophy asekan kotor omo je kaplai nai omo namannai omo kaplai roni omoroni champion nang namke runner up second prize nang ni taya borong ni omong nai na second third nang nai na asike kotor trophy mo
माननानि बागै ताबक ओ थंखलाव सेगलायनाय 10 खान टीम सफायखा जोंनि अरनि ब्रह्मगुनांजों बसायखनारका 10 खान टीम और जगह पहिला तिनि ओपन सेरेमनी देव मान्दै दनबो स्कुल भार्सेस नवाबारि बरक पहिला थंग्रानाय सबक कपलायनो लुकराव नायतोंदि हामबाय।